Ambuye, ndikupemphera mundikhululukire. Pamene abambo akupita kumanda, moyo wanga ndapeza kupembedza mdyerekezi kudzaononga moyo wanga. Ndikupempha Ambuye mundikhululukire. Yehova ndi wabwino, amakhululuka, akhoza kukulandirani. Iye amene angamuyankhe Satana kuti, "Kwalembedwa, uzipembedza Mulungu yekha," ndi amene adapereka mtima wake kwa Mbuye. Amene andi ndikamati odapereka mtima wake kwa Mbuye, sikuti kungoyamba mpingo ayi, koma kuti iye adazindikira ndi kulapa machimo ake. Palibenso ubale wina uliwonse pakati pa iye ndi tchimo ayi. Za machimo adathana nazo kale. Iye akamakhala, amakhala ndi mtendere, ndipo kudziko adachokako. Iyeyi ndi bwenzi la mawu a Mulungu. Amene ndimati ndikamene anakondedwa, mipingo yambiri yachuluka kudziko kuno, yabodzaso ndi yambiri kudziko kuno, yongofuna kufunditsa wanthu, kwakonzekeretsa kudikira gahena. Inu khalani mwa Ambuye moona mtima. Wina aliyense wokuwuzani kuti kachita ndi machimo bwana muli pa mpingo, akunamizani. Iye opemphera sakhalanso mu uchimo. Ameni. Inu moti inu simukhudzika mtima mukamaona wina akuti ali na abusa, koma no amapita ku chikhute, ali nzeru yawo? Mbusaso amaledzera. Hey, haleluya, amen, haleluya, kachidako kapwe, ali nzeruyi? Moti Mulungu angomati, "Mtumiki wangu nena ameneyi," pali nzeru ano? Mmatsatira ati zimenezi? Mbusa wanje oti uku akazifolo kufolo, haleluya, zolengeza kutchalichi, kundedwa busa atengenso mkazi uno namba 7, ndimirani mayi tikuoneni, dalitso ilo. Moti zoona zimene zizi? Zoona zimene zizi? Mapemphero amatero? Mulungu yamafuna zimene zizi? Okondedwa, tisamachite chibwana ndi Ambuye. Iye amene adavomera Mulungu kuti ndiye Mbuye ndi mpulumutsi moyo wake, amasiya zonse za udziko nakhala ndi Ambuye moona mtima. Ameni. Ndimalize motere: ngati mukufuna kuyenda ndi Ambuye, munene mawu, "Kwalembedwa, uzipembedza Mulungu yekha," ndikusiya zonse kupembedza Mulungu yekha basi. Ameni. Ngati mukufuna mupite kumwambako.